kardom nilitum karbi kurusar cinglo mamai KKCA hin pen tiripi along keso lang pon bom nalitum kadu kawia thengno ethe alam pachini gangtung do khe ke doan mate sumsian jati jabol kaprek sitame mate karbian sitame nalitum nyong si somsuri si sose akeso nang bang arjon long do plotang te nabang so keso pen cepa meji aphan nilitum KKCA long nang humri iktame nilitum along nang humri pen nalitum akeso cepa jok won long ji la pena duntu nilitum nabang so aron ke klempon lake karbi kurusa cingro mai pena bangke aron barim hempu mukrang pirat singja arnam pharo aron atang pesi hakko pirthe plangrap pensi nitum nang ke klem nang kedang la si nilitum pen kapachinia teng penai tum nang ka humri pen nabang so keso don ra pen kadu ka be pen reng dok reng ni kidora pen je phansi nitum KKCA hin pen nang tu aphan pachini pon kardom